Peuhaba rakan, jadi uroe nyoe lôn koh ôk langganan nyang biasa jak keunoe di NBC Barbershop. Nyoe memang langganan spesial cit, karena gobnyan selain style ôk na style brewok cit, tetap panyang tapi rapi. Ha, nyoe keuh proses jih. Nyoe kira-kira nyang geujak sibuleuen sigoe. Ka kamoe peucocok watée, gobnyan jeuet, lôn jeuet, akhé jih meurumpok di NBC Barbershop Merduati Banda Aceh. Nyoe proses tapeurapi brewok. Kadang-kadang leubeh treb tapeurapi brewok daripada tapeurapi ôk. Oke, nyoe talanjut untuk tarah ôk, lheueh tarah ôk tapakai serum that groen. Nah, nyoe untuk brewok jih tapakai serum that groen karena nyoe fungsi jih gét that untuk brewok. Selain brewok nyoe sehat, meutamah lebat dan kong jih hana bagaih duroh. Bagian ateueh jih tapakai pomade, pomade that groen cit. Jadi komplit jih, brewok groen, ôk pih beugroen. Nah, ban ni kan. Nah, jadi tapakai beurata, hana payah le-le that, bacut mantong jih, yang penting ka deuh rapi, ka beres. Pelanggan pih seunyum jih lheueh takoh ôk kan, karena pomade that groen dan serum that groen mangat that bèe. Oke, tameurumpok di NBC Barbershop Merduati Banda Aceh.